Россети Цӕгат Кавказ компанийы специалисттӕ сӕ хъус дарынц энергон ресурсты куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Бӕлвырддӕр та иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн кӕм цӕудзӕн, уыцы объекттӕм. Цӕмӕй фӕлварӕн ӕнӕкъуылымпытӕй ацӕуа, уый тыххӕй Цӕгат Кавказы регионты сбӕрӕг кӕндзысты электрон тыхдӕттӕн станцӕты цӕттӕдзинад. Ӕдӕппӕтӕй Кавказы субъектты фӕлварӕн дӕтдзысты 41 000 рауагъдоны. Стъараполы крайы энергетиктӕ электрон тыхӕй сифтонг кӕндзысты 87 объекты. Дагэнерго ӕхсайавд, Цӕгат Кавказ энергофилиалы кусджытӕ 17. Бӕрзонддӕр цӕттӕдзинады фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзысты 516 специалисты, ӕдӕппӕтӕй 152 бригады. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг специалисттӕн фадат уыдзӕн аиппытӕ ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Профилактикон куыст сарӕзтой трансформаторон дӕлстанцӕты, ӕркастысты электрон тыхы телты уавӕрмӕ, энергообъекттӕн скодтой диагностикӕ. Иуӕндӕсӕмкъласонтӕн сӕйраг аттестаци райдыдта абон. Ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм июлмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ фӕлварӕн чи нӕ радта, уыдонӕй дӕтдзысты августы.